Seh ma paksana kita ngogoi Kata Dibata, bagin si pemena, si tersurat i bas Galati pasal 5 ayat 16 seh 26. Galatia pasal 5 ayat 16 seh 26. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta, Galatia pasal 5 ayat 16 seh 26, bagenda Kata Dibata. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen kap ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, rampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri, kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe harus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. I bas wari Minggu enda, Tuhan, ate kami tole i bas paksa enda, guna banci kami ngaloken kerna kataNdu. E maka ngerana dage Tuhan man kami, gelah kataNdu e pe tetap jadi gelemen kami bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami i bas paksa enda. Ngerana dage Tuhan man kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Jesaya 63 ayat 11 seh 14. Jesaya 63 ayat 11 seh 14. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta, kita kerina si pulung bas paksa enda. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lawit nari? I ja kin Tuhan mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda imbal-mbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa, itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa. Terjeng jenda me kerna pemegenta. Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken bas paksa enda pe banci denga kita ngikuti kebaktin Minggu. Baik piga-piga kalak kita si pulung i bas gereja enda, bage pe isiaken kita arah Facebook, bas Facebook group Runggun Sememe Batu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, sekalak anak si sangana erlajar erdalan, maka orang tuana lalap nge iteguna anak e. Segelah anak e banci pedas erdalan. Bahkan pe ilakoken orang tua kenca anak e pe beluh erdalan, tetap denga nge itegu-tegu gelahna anak e ola celus. Seh pe kari kenca ia beluh erdalan itegu-tegu denga lalap, enggo pe kari mbelin anak e tetap denga itegu-tegu. Tapi lanai itegu-tegu tanna, tapi itegu-tegu ia salu pengajaren. Gelahna kai, asup ia kitik denga itagangi tanna gelahna ola ia celus, ola ia jongkang. Tapi kenca ia mbelin itegu-tegu alu pengajaren, itegu-tegu alu kekelengen, itegu-tegu alu Kata Dibata, segelah anak e pe ula celus ku bas dalan si papak. Segelah anak e pe ula ndabuh, ula terjerumus ku bas pengajaren-pengajaren si papak, tingkah laku, pengkebet, pengelako si la payo si ngena ate Dibata. Tuhanta Jesus Kristus pe enggo erdahin i bas kegeluhenNa, pelayanenNa. Enggo Ia menderita, enggo isalibken, enggo mate, nusur ku doni kematen, keke nangkih ku surga. Janah Ia ku surga labo nadingken kita kerinana, tapi ijanjikenNa man banta. Si selama enda Ia ras murid-muridNa, itegu-teguNa murid-muridNa alu pengajaren-pengajarenNa, alu pandangen-pandangenNa. Tapi sekalenda kenca Ia nangkih ku surga, maka ijanjikenNa lit pada waktu e penolong si negu-negu kita, si negu-negu ajar-ajar pada waktu e, maka Kesah Si Badia. E maka sendah ribuan tahun si lewat, ibereken Dibata Tuhanta Jesus Kristus Kesah Si Badia guna banci negu-negu kegeluhen kita manusia. Terkhusus pada waktu e man ajar-ajar, janah man banta pe, erkiteken kita pe ajar-ajar Dibata, maka Kesah Si Badia si nai mbarenda nusur man ajar-ajar, e ka me si nusur man banta. Kesah Si Badia si mbarenda nuntun ajar-ajar, em kang si nuntun kam ras aku. I bas kegeluhenta, Kesah Si Badia yang sama, Kesah Si Badia dengan kuasa, dengan kekuatan yang sama, e kang si terjadi bas ajar-ajar, e kang si aloken kita man banta kerina perpulungen. I bas sejarah kegeluhen bangsa Israel pe sieteh kuga nai bangsa Israel menderita i taneh Mesir. Tapi erkiteken kuasa Dibata, maka taneh Mesir enda pe, kalak Israel i taneh Mesir pe banci itaruhkenna ngepari lawit si melang. Erkiteken kai? Kuasa Dibata, bas ise? Bas ajar-ajarna, bas ise? Bas nabina. E maka alu bage perpulungen ni Tuhan, kalak Israel megegeh kal nuri-nuri man anak kempuna perbahanen-perbahanen Dibata. Kalak Israel megegeh kal nuri-nuri man kempuna, man anak ras kempuna, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin si ialokenna. E maka tradisi nuri-nuri kalak enda mbelin kal. Selain nuri-nuri pe memang ia ituliskenna. Ya. E makana i bas salah sada cerita enda me cerita bangsa Israel ndarat i Mesir enda kan. Ituriken pe bas bagin teksta enda kuga nai isingetken makana asum bangsa Israel ndarat i Mesir nari, i bas perdalanen harus mentasi lawit. Arah lebe lawit, arah pudi musuh-musuh, Tapi ibas kuasa Dibata maka ia banci mentasi lawit ndai. Ibas kuasa Dibata maka banci ia ngkepari lawit ndai. La kin nge akapndu genduari bagi kang situasinta? Bage situasinta. La kita pulung ku gereja, kataken kalak kita percikcik. Pulung kita ku gereja, nimai siakap je corona ndai. E makana si pulung pe bas gereja harus hati-hati. Amin pe si lit ia i bas zona hijau harus hati-hati. Sebab si man lawanen kita la teridah secara kasat mata. La teridah. La ngadi teridah kal nge min ndai je. Ise si kena ndai mis. Idah ku je kibul bas igungna ini, dah kam enggo merkibul-kibul kerina igungta, enggo meteh lapai, oh, tengah kibul igungna la man daheren ate, la. Asiteh. Genduari musuh e ngubuh arah ja pe. Ekonomi pe genduari ngubuh. Janari pe reh e. Tapi satu hal yang kita percaya, bagi bangsa Israel, Allah yang sama yang membebaskan bangsa Israel, alu mata kinitekenta, Allah yang sama, Tuhan yang sama, e kang pe si mbebasken kam ras aku i bas persoalan-persoalan kegeluhenta. E kang si mbebasken kam ras aku i bas kebiarenta-kebiarenta. E kam ras aku alu toto-totonta, maka cepat berlalu min persoalan-persoalan kegeluhenta. Cepat berlalu min virus corona enda, gelahna ula sempat kita lanai sitatapen sada ras si debanna. Genduari dah kam lanai kap lang-lang latihna. Kerja pe melala itunda. Sada nca la banci itunda maka mate. E pe melala kalak mate, lanai ia dati. Ibuniken saja lebe, enggo pagi ibuniken, enggo pagi aman, je ia dati. Me sedih kal nge. Tapi sekali nari perpulungen ni Tuhan, Allah yang sama, Tuhan yang sama, yang membebaskan bangsa Israel, aku yakin ras percaya maka pertolonganna pe tepat pada waktuna adi ertoto kita kerina nembah kita man Tuhan. Maka Allah yang sama, Tuhan yang sama si bebasken bangsa Israel dengan kuasa yang sama, en kang si bebasken kita kerinana i bas persoalan-persoalan kegeluhenta, si bebasken bangsa Indonesia, si bebasken doni enda. Gelahna kembali normal kerina perdalanen kegeluhenta. Itulah maka tek kita ku bas tema ndai, Tuhan, itegu-tegu Tuhan bangsa. Aku ras kam bangsa Dibata. E maka erpengarapen kita man Tuhan, erpengendes kita man Tuhan alu kuasana, maka cepat berlalu perbeben persoalan kegeluhenta enda. Dengan imanta pe cepat berlalu kerinana. Tapi tetap harus hati-hati, jaga diri, jaga hati. Sebab i bas kita njagai dirinta, kita njagai kalak si deban, e genduari e. Kita njagai dirinta, berarti termasuk kita njagai kalak si deban. E maka ula kita kari gegabah i bas kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan, i bas situasinta si genduari ndai, tetap kita erpengendes ku Tuhan. Tetap kita erpengarapen ku Tuhan. Maka Ia pe mbereken kejuah-juahen ras kemalemen ate. Lit pagi masana, pulung ka kita ulihi i gereja. Lit pagi masana, pulung ka kita ulihi. Je pagi, anca dorek pagi pulung, ula nari ka kin malas-malas gitu. Pulung, la ngadi genduari ula pulung ningen, ih, merhat pe kita pulung ku gereja. La ngadi enggo pulung ku gereja ningen, iah ku gereja ningen, enggo ka rempet magin, la pe magin, mesui ipen, la pe mesui ipen. Adi genduari, ih, ndiganlah kita ku gereja ndai. Lit pagi masana ku gereja ndai tutus ate. Sebab lit ka pagi masana ntah enda maka persoalan si nggelinna, makana lanai tabanci bengket ku bas rumah pertoton. Ya. Dibata si masu-masu kita, alu kuasa yang sama, si bebasken bangsa Israel, dengan Tuhan yang sama dan kuasa yang sama, e kang si bebasken kita, alu ketotonta, pengharapenta man Tuhan, maka Ia si bebasken kita i bas persoalan-persoalan kegeluhenta, termasuk i bas virus corona enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto. Kataken kami bujur man Tuhan, i bas paksa enda, kekelengenNdu tetap arak-arak kami. Tek kami, Tuhan, bagi Kam negu-negu bangsa Israel, bebasken ia i bas perbeben persoalen kegeluhenna, masalah-masalahna. Tek kami maka Tuhan ka pe tetap si negu-negu ras mbebasken kami i bas kerina perbeben. Enda me toto sembah kami, Tuhan. Tek kami, alu kuasaNdu, KesahNdu si Badia, si ndukung kami, si ialoken kami, mahanca kami pe ngasup njagai diri kami, sebab i bas kami njagai diri kami e termasuk pe kami njagai kalak si deban. Enda toto sembah kami i bas Kristus Tuhan kami.